Nyob zoo tus phooj ywg uas koj tau xa sab kab tes tuaj rau kuv kom kuv pab muab saib rau koj hais txog lub neej lawm yav tom ntej txoj kev khwv noj khwv haus, kev niam txiv, kev lag kev luam, puas tsav puas yam, qhov zoo qhov phem raws li qhov kuv pom qhov kuv paub. Yog li no hnub no kuv thov caw koj tus phooj ywg los mus nrog kuv saib ua ke tau. Ntawm no kuv yuav los mus saib nyob rau sab laug ua ntej. Sab laug ntawm no hais txog txoj kab tes lub neej txoj sia, hais txog koj lub neej lawm yav tom ntej thaum koj laus los yog lub neej niaj hnub niam no koj kuj ua ib lub neej khov kho na. Hais txog lub neej xwb ces yeej khov, thaum koj laus los nws yeej khov yeej zoo rau koj. Nws los li no nws kuj tsis tu qhov twg, nws kuj ncaj qha los li no. Kuj tseem muaj twb txoj los mus pab los mus txuas li no rau koj, qhia rau koj hais tias koj lub neej yeej khov tsis muaj chaw yuav puas qhov twg. Koj kuj muaj ib txoj kab tes khwv noj khwv haus tawm ntawm no ncaj qha no tuaj li no. Qhov no kuj yog qhia tau rau koj hais tias txhua tsav txhua yam ntawm koj lub neej kuj yog koj pib koj tus kheej los yog koj kuj tsim tawm los koj txoj kev khwv noj khwv haus kuj tsis muaj leej twg yuav muab ib yam dab tsi rau koj, koj kuj yog peem ntawm koj tus kheej tuaj. Koj txoj kab tes koob hmoov los nws kuj txuas me ntsis me ntsis tej no, tab sis nws kuj tsis muaj ib txoj tseem ceeb yuav kom zoo zoo tshaj plaws rau koj, tab sis raws li cas los kuj tsis yuav phem npaum li cas rau koj. Yus lub neej hais txog txoj kev khwv noj khwv haus, kev khwv nyiaj khwv txiaj kuj zoo pes nrab rau yus. Txawm hais tias yus tsis dhau mus ib tug neeg muaj nyiaj nplua nuj los tej zaum yus kuj khwv txaus noj txaus haus. Koj txoj kab tes lub siab lub ntsws lub, thov txim ntau, koj txoj kab tes lub tswv yim lub hlwb los nws kuj los txog rau qhov no. Txhais tau hais tias txhua tsav txhua yam koj kuj yuav muaj peev xwm coj koj mus rau lub neej vam meej los yav pem suab los ncaj rau lub roob no. Qhia tau rau koj hais tias koj lub tswv yim los yog koj lub cim xeeb ntawd los yog koj lub hlwb ntawd muaj peev xwm yuav coj koj mus rau txoj kev vam meej lawm thiab. Yuav kom zoo zoo li kuv hais yuav tsum txog tom no, tab sis txog qhov no xwb los qhia tau rau koj hais tias koj yeej muaj peev xwm yuav daws tau koj tej teeb meem rau hauv koj lub neej lawm. Koj txoj kab tes lub siab lub ntsws los nws kuj zoo lawm, nws kuj tsis muaj dab tsi yuav ua rau yus ntxhov siab ntxhov plawv los yog kuj tsis muaj tej yam teeb meem ua rau yus ntxhov siab pes tsawg. Txawm hais tias nws yuav muaj qee qhov me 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 ntsis yam zoo li tej qhov no, kuj muaj tej txoj me nyuam kab tes tshooj me me li no, qhov no kuj qhia tau rau yus. Tej zaum yus kuj txhawj xeeb txog yus lub neej tsam tsis muaj noj muaj haus xwb, kuj yuav tsis muaj dab tsi. Koj txoj kab tes lub suab lub npe los yog yam koj tab tom ua yuav qhia tau rau koj hais tias puas pab xub phom xam lej rau koj no, tej zaum nws yuav pab xub phom xam lej rau koj. Kuv ntsia qhov no zoo li pom tsis tshua tseeb thiab, tej zaum nws yuav ncaus li no los yog tsis yog. Yog hais tias nws tsis ncaus no los kuj zoo, ho ncaus no los kuj zoo, qhia tau rau koj hais tias yam uas koj ua ntawd yuav pab xub phom xam lej rau koj. Txawm hais tias tsis muaj ib txoj kev khwv noj khwv haus yuav tseem tseem ceeb rau yus coj yus mus rau txoj kev vam neej meej nplua nuj los yav tom ntej los yus yeej muaj peev xwm yuav daws tau tej teeb meem thiab yus tej teeb meem hauv yus lub cuab lub yig, txoj kev nyuaj siab yus muaj peev xwm yuav daws tau mus. Koj txoj kab tes txij nkawm nws nkhaus li no, qhov no kuj yog ib qho yuav ceeb toom rau koj tus ua kwv los yog koj tus ua phooj ywg los yog koj tus ua li cas yom, koj tus ua txiv ntxawm tus tij tus li cas los xij yom, kuj tsis tau paub koj zoo thiab. Kom koj ceev faj hais txog txoj kev txij kev nkawm, qhov no kuj qhia tau rau yus hais tias tej zaum yus tus txij tus nkawm ntawd kuj yog tus yus hlub li ntau xwb, yog li no yuav tau ceev faj, yuav tau xaiv mus ntxiv yom. Ua neeg nyob luag li nug hais tias txoj kev zoo nkauj zoo nraug kuj tsis zoo noj, qhov tseem ceeb yog lub siab lub ntsws sib tau lawm. Koj yuav tsum hlub kuv, kuv hlub koj, koj saib kuv muaj nuj nqis, kuv saib koj rau nqi kom ua lub neej sib ib mus txog hnub laus. Yog li no yuav tau ceev faj me ntsis qhov no. Ho ntawm no kuv coj koj mus saib nyob rau sab xis tom no, koj sab tes xis tom no los koj txoj kab tes lub neej kuj zoo, nws kuj los saum no los nws kuj zoo, qhov no nws kuj tsis tu qhov twg, nws kuj ncaj qha los mus txog ntua rau puag nram no, txog nram no los nws kuj tseem ncaus li no los yog kuj tseem muaj cov los mus cuam tshuam ncaus li no qhov no thiab. Thiab tsis tas li ntawd los nws kuj muaj txoj ncaus, ncaus qhov no, ncaus qhov no, ncaj qha qhov no tuaj rau li no, qhia tau rau koj hais tias, yog hais tias koj yog ib tug neeg yuav nyiam ua lag ua luam no ces kuj muaj feem pua na, muaj feem pua los yog muaj percent li Nplog hais, yuav coj tau rau koj mus rau txoj kev lag kev luam, thiab koj xav hais tias ua li peb niaj hnub hais no yom, li peb sawv daws niaj hnub hais tias, o, kuv xav tau ib tug hluas nkauj nyob puag tim Amelikas na yom, kuv xav tau ib tug hluas nkauj nyob txawv teb chaws yuav zoo li cas no. Qhov no nws muaj feem, nws muaj ib txoj me kab tes me me, koj saib nws muaj ib txoj me kab tes me me, nws los qhov no los no, qhov no kuj muaj feem ua li luag niaj hnub hais. sim mus tham seb yom, sim mus tham cov hluas nkauj nyob sab ntuj tim ub seb tej zaum yuav muaj percent rau yus thiab yom. Txoj no kuj yog kab tes khwv lag khwv noj khwv haus raws txoj kev lag kev luam nyob rau txawv teb txawv chaw na. Qhov no kuj yog hais tias yus muaj kev sib fim los yog yus muaj lub siab lub ntsws nyiam nyob khwv noj khwv haus raws kev lag kev luam, sib fim los yog phom phas rau neeg txawv teb txawv chaw kuj muaj feem yuav pab tau koj. Qhov no kuj yog ib txoj kev zoo rau koj. Koj lub neej thaum laus los kuj zoo tsis muaj qhov tu tsis muaj qhov puas qhov twg. Koj txoj kab tes khwv nyiaj khwv txiaj koj txoj koob hmoov los nws kuj tuaj ntawm lub roob no tuaj, nws kuj ncaj qha los rau pem no, ces nws kuj los txog rau ntawm no ncaj qha los txog ntua rau koj lub siab lub ntsws qhia tau rau koj hais tias zoo li niaj hnub nim no koj xav hais tias ib txoj kev khwv noj khwv haus zoo li muaj piv xam hais tias kuv ua luam yuav nyuj los yog muag tsiaj muag txhu, yog es thaum kawg nws puas coj kuv lub neej mus rau txoj kev vam meej los yav tom ntej no, yog txog ntua koj lub siab lub ntsws no ces tau na. Qhia rau koj hais tias txoj kev khwv noj khwv haus thaum kawg kuj tau li koj lub siab lub ntsws na. Koj xav hais tias, o, yog hais tias tau li no ces kuv zoo siab hlo ntag na, yog hais tias kuv lam khwv tau qhov no los yog kuv nrhiav tau qhov no rau kuv mas no ces koj peem peem thaum kawg tau nkaus na. Koj lub hlwb los kuj siv tau na. Txog ntua lub roob no qhia tau rau koj hais tias txawm li cas los koj yuav coj koj lub neej mus rau txoj kev vam meej ib hnub tom ntej. Yog li ntawd ces thaum kawg kuj yuav tsum tau na. Koj txoj kab tes lub siab lub ntsws los nws kuj kaj siab lug rau koj xwb. Yog lub neej tom ntej tsis muaj dab tsi khuam tes tsis muaj dab tsi khuam taw, kaj siab lug rau koj. Tab sis zoo li nws los qhov no nkaus pom tsis tshua tseeb yom, qhov no mas yog ib txoj los li no as, yog los li cas na koj thaiv koj sab tes tuaj pom tsis tshua tseeb. Ces yog hais tias nws muaj qhov ncau li no los txua rau qhov no lauj no ces nws kuj yuav muaj teeb meem me ntsis txog yus txoj kev hlub yom, txog txoj kev hlub muaj teeb meem me ntsis. Hais txog txoj kev txij kev nkawm koj sab tes no na muaj ob txoj, muaj ob txoj qhov no, qhov no yog txoj kev ceev faj rau yus, yus muaj txij muaj nkawm los yuav tau hlub yus tus txij tus nkawm na. Tsis txhob fav siab tsam ib sim tej me nkauj xwb nkauj mog tom tej zij ncauj ntxi muag ces thaum ntawd yus ho tso yus tus niam tsev tseg yus ho khiav mus caum tej me ntxhais me ntxhais mos qab no na yom, yuav tau ceev faj txog tej no yom. Ces tsis muaj dab tsi yuav nyuaj siab, qhov tseem ceeb ceeb ces yuav tau ceev faj txog txoj kev txij kev nkawm na. Kev txij kev nkawm no yog yus tau lawm yuav tau ua zoo sib hais na, yuav tau zoo sib hais. Lub neej tsis zoo li cas los yuav tau sib kho, yog tsis yog li ntawd ces tej zaum yuav ua rau yus muaj txoj kev xav ntau ntau hais tias yus tau ib tug los yus tseem xav tau ob tug thiab no. Nws ua zoo li ntawd. Yog li ntawd ces qhov no kuj yog ib txoj kev ceev faj rau koj tus ua phooj ywg. Ces teeb meem li yam kuj tsis muaj li na, yog koj ntsib teeb meem puas tsav puas yam yus txoj kev khwv noj khwv haus ntsib qhov nyuaj npaum ub npaum no kuj tsis nyuaj. Tab sis lo lus kawg nkaus na, qhia rau koj tias yog hais tias yus yuav xav peem kom yus dhau mus ib tug neeg nplua nuj nws puas tau, qhov no kuj nyuaj na, nyuaj me ntsis tsis paub tej zaum ua li kuv hais rau coob coob leej coob tus tej zaum yus txoj hmoov mus zoo ib nrab tab sis yus tus txij tus nkawm nws txoj hmoov ho los pov puag yus txoj ces thaum kawg yus kuj coj tau yus lub neej mus rau txoj kev nplua nuj los kuj hais tsis tau. Ho yog ntawm yus tus kheej kiag los yog saib rau koj tus kheej no xwb ces yog hais tias yuav kom yus dhau mus ib tug neeg txom txom nyem ntshe yuav tsis yog, yuav kom yus dhau mus ib tug neeg nplua nplua nuj ntshe ho yuav nyuaj thiab no yom. Ces qhov no kuj yog ib qho muab tham kom meej li no rau koj tus phooj ywg. Es ntawm no koj cov kab tes ces kuv saib pom li no xwb yom, thiab tsis tas li ntawd los koj kuj yog ib tug neeg tej zaum koj kuj khaws tau nyiaj thiab no na, koj kuj yog khaws tau nyiaj thiab tab sis txhob tuav nyiaj khov khov thiab yom, tsam tej kwv tej tij tej niam tej txiv tej phooj tej ywg ho hais tias yus qia dub thiab no yom. Cov qhov tsis muaj qhov khoob li ne, tsis muaj qhov khoob li ces tej zaum yus kuj yuav tsis tau, yuav tsis siv tej nyiaj tej txiaj luag thuam thiab tab sis tej kwv tej tij tej niam tej txiv yog thaum yus ho muaj lawm luag thov txog yus ho pab luag thiab na. Ua li luag niaj hnub hais, peb niaj hnub tso dag rau sawv daws, yus sab tes mas cia dej, dej tsis txeej ces yog li no yom. Tej no kuj tsis khoob li, qhov no kuj yog ib qho qhov zoo ces qhov hais tias yus khaws tau nyiaj, yus khwv tau nyiaj los yus khaws tau nyiaj, ho qhov nyiaj tsis tshua zoo ces tej zaum yog yus tos tej tus poj niam los yog me tub me nyuam siab me thiab ces tej kwv tej tij luag thov yus los ntshe yus muaj ib nyuag qeeb zog no na. Ces qhov no kuj yog ib qho ceev faj. Ces hnub no tham li no rau koj xwb, thov kom Nais Phoo ib lo lus zoo rau koj, kom koj tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo.